Nei, nei, við ætlum bara, sem sagt, að fara í sund áður og fara í fyrstinguna. Já, það getur alveg verið að sundi í frið. Það er ekkert árbæjarlegin. Ha? Árbæjarlegin. Þú varst að tala, þegar voru að tala mig, ég fyrst að það fyrst að setja betri mynd að mér. Já. Það er auðvitað, og ég var að segja ykkur að ég ætlaði ekki að skerða hármið eða skegg. Nei. Það er akkúrat komið að ástæðinu fyrir því. Já. Að ég ætla ekki að fara að raka að mér skeggið og hérna klippa á mér hárið. Nei. Til þess að ég þekkist allstar á þessari viðbjóðslega ljótu mynd sem er að mér þarna í. Já, svolítið sem. Þú fer alveg fyrir, fyrir hvað, sundi áfæ? Já. Það þú getur náttúrulega ekki fyrir sund síðan vantala. Nei. En ef þú fyrir sund, ertu þá horfa á börn þar eða hvernig er það? Ef þú eru í pottinu verið framan með þá snýi ég mér ekki undan. Nei. Það hefur aldrei nokkur tíman komið upp minnsti vafi á því hvort upp í minn huga eða jafnvel mína vestu óvinni. Að ég, að það sé vottur af neins konar samkynni með ekki á mér, hún er ekki til í dæmi. Ef það er eitthvað að þá svona hálpirraða mig eins og bara sundi að sjá, svona stráka og spenna nú svona, það er ekki til vottur, þannig að ég er algjörlega kynvís, veitir koma. Það er nógu slæmt samt. Já. En finnst ég það aftur lagi, já, þú veist, hvað, fyrst er að, sko... Mér líður bara nákvæmlega, ég er alltaf að segja það aftur, mér líður nákvæmlega eins og þér, nákvæmlega. Ok. Nákvæmlega eins og það er engin munur á. En horfir þú á það með svona í, þú veist, ok, og þú segir nákvæmlega eins og ég segjum bara, og þú sjáir, hvað stelpu hún er, hvað ákveða aldrei er sem þú... Villi bleiði. Sem er hvað aldrei. Hvenær sleppa stelpur fyrir bleginu og fara svo á það setni? Þetta er svona tekið til 10, tekið til 12? Nei, það er bara frá svona þriggja til 12 ellefu. Ja. Þetta er sá tími sem þeir eru á hvorur í bleginu. Ja. Konur bara tvisar á bleginu. Ja. Þetta er svona það bíl. Ja. Þannig að þú fyrir kannski sund og þá einmitt, þú veist, þú... Þannig að þú sér þeins og... Fullofni sjá kannski fallega kona sér þú kannski bara þessi bak sem þér langar að hérna stunda. Já, sama hátt og þú. Það er þú samvöskubitið og horfir á fallega konu í pottinu. Nei. Það skiptir engu máli. Við gætir snúið þetta áfram, sko. Mm. Ef þú horfir á fallega konu í pottinu og ert að hugsa með þér, þú er nú gaman að nöðka þessari. Þá ertu komin út í að sama sem þú ert alltaf að spyrja mig, frá að spyrja mig, ef þú horfir á svona smástelpu, ertu þá að horfa á hana með það? En hvað hugsaðu þegar þú horfir á hana? Sama þú. En hvað, ef þú orðað það bara, þú veist, hvað hugsaðu þú horfir á, þú veist, sjálf, 6-7 ára, stelpu sem þér finnst? Þú veist, hvað hugsaðu, hvað gerist þú hugsaðu maður? Ég bara, enn einu sinni, nákvæmlega sama og gerist í hausnum á þér. Þetta er bara, en hvað gerist þetta er kynvera í mínum augum. Og ég þarf ekki að skammast mér fyrir það. Það er engin skömm fyrir mig. Þú ert komin út í hérna bara hommahatri og svona, þú ert farin að fara svona langt út fyrir efnið, sko. En ég bara spyr á fórvirkni. Já, ég segi bara hreint út eins og ég er búin að marg segja þér. Þetta er kynvera, sko, ok, það... Kannski skýrir eitthvað málið. Alveg eins og þegar þú horfir á fallega konu í pottinu eða pall óskar á fallega strák. Að þetta eru kynverur. Það eru kynverur fyrir mér á þessum aldri. Þú veist, þú situr hér. Og þess vegna, og ég spurði þig og fyrst þess að þú gera því þú veist alveg hvaða skoðanir fólk hefur á þessu. Já. Og hvað skoð þú veist, þú hafa komið hér maður með öllu hér. Þannig að þegar ég spurði því að það var náttúrulega bara fyrst þess að hlutgeri bara því. Nei, auðvitað hef ég ekki hlutgan eitt svoleiðis. Það hef ég aldrei sagt. Það er alveg hreina rugg. Ég hef ekki horft á barnaklám síðustu 4 ár. Ekki einustu mynd, hvorki hreyfmynd eða ljósmynd. Það hef ég sagt og það stend ég við. En þar áður á meðan ég var með þetta meiripartinn af þess að eiga þetta lítið. Þetta var meira svona eins og ég væri frímerkjasafnari, eiga nýtt meir og meir og hvort ég eigi þetta væri svona
þetta var ekki allt saman bara eitthvað slef sko. En hefur þú horft á þá skoða svo þetta ljósmyndir að hálf berum krökkum sem er ekki sem eru svona